3, go! Ulo! Balikat! Tuhod! Ulo! Balikat! Tuhod! Ulo! Tubig! Oh, sino? Pinaakpo nyo. Competitive to yung matanda yung lugo. Okay, 1, 2, 3, go! Ulo! Tubig! Hanggang linisan na. In fairness, ito naman ayaw patalo. Ang amo ng kamay. Ano? Final na to, final. Final ha, final. Final kasi 1-1 na, 1-1 para kita gabihin. Okay, ulo, tuhod, balikat, ulo, balikat, tuhod. Tuhod pa lang. Okay, ulo, tubig. Hands up. Tuhod.